Sisimiut timersortarfianiit malinnaanerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut kissassaarlutik anigallarnikuupput. Unammisersut tassaapput SAK Sisimiuninngaanneersoq aamma Nuuk. Siulliullutik iseriartorput SAK-minngaanneersut, ippassaq GSS-imut unammillerluartorujussuunikuugamik ullumikkut qanoq takutitsiumaarnersut pissanganarpoq. Målimiittuat Maja Motzfeldt Skovgaard ippassaq assorsuaq arsarluarpoq, taamatuttaarlu Tanja Christiansen arsarnerumi tunioraannerup sukkatsisittarneranut nammineq isertitseriallaqqippoq, aammali tunioraannerup sukkatsisittarneranut isersimatilluni assorujussuaq sunniuteqarpoq. Misilittagartuut inuusuttullu misilittakkatigut aatsaat siuarsaleruttortut akuleriilluarlutik Nuup arsartuini, taamatuttaarlu aamma SAK-miut arsartuini tassa maannakkut sassarput. Arsartut maanna ilisaritinneqaqqaalaarallassapput. Uanilu unamminermi nunatsinninngaanneersut unamminermi aqutsisuussipput, tassa Aapili Aasiammioq, taavalu aamma Ivaaq, taakkua Ivaaq Nuummi sikkallattaasarpoq, taakkua massakkut uani unammersuarnermi iligiillutik dommerpariupput. Unamminermi uani pissanganartussami aqutsilluarnissaannik soorunami tassaapput. Tassa Bill Frederiksen. Kiisalu Ivaaq Sianiali uani unamminermi aqutsisuussapput, taakkua SAK-p arsartui ilisaritinneqarput. Ja, siulliullugu ilisaritinneqarmat anaanaa tulliullugu. Malik Møller. Tualullu. Kalaallit amerlanginnatta immitsinnut qanigisarit aamma qatanngutigiit ilaqutariit anaana ataata aamma peqataajortortut malunnarput. Aap. Nuup arsartui maannakkut ilisaritinneqarput. Taakkunani Christina V. Lange, nummer 10-ni kiatilik, iligiinni sunniutilerujussuuvoq. Aamma ippassaq Nagdlunguamut unamminermi aamma naligiiffigingaatsiartumi. Ilona Olsen Lennert maannakkut ilisaritinneqartoq. Unamminerup aallartisimaalaalernerani unamminerup taama inerneqarneranut aamma aalajangeeqataasorujussuarnik pingaarutilinnik appakaanniarluni periarfissarsiorluaqattaarnermigut iliminut aamma sunniuteqarluartoq ullumikkut aamma piareersimalluarpasippoq. Ippassaq maluginiakkanni Christina V. Lange arsarnera ilisarisimasatsinninngaanniit annikinneruvoq, immaqa niveaua appasinnerulaarpoq ilisarisimasatsinninngaanniit. Qularnanngilaq ullumikkut Ilulissarmiuunertussaannginnami Sisimiormiuunertussaagami sukalalluassasoq aasiit. Aap. Aamma takutitsilluarnissaa uani unamminermi nukittoqutaalluassasoq qularnanngilaq. Assersuinermi inisseriaaseq atorniagaat qanoq ittuumaarnersoq aamma takussallugu pissanganarpoq. Aajuku uani unamminermi dommeriusussat aamma Danmarkimiit nakkutilliiartortup Jens Henriksenip dommerini Danmarkimi pikkorinnerni håndboldligami dommeriusartuni aamma naliliisartuusup Jens Henriksenip Ivaaq dommeritut aallarterlaajugaluartoq, taamaattoq maannamut killiffia assut takulluarfigalugu eqqartorpaa. Joo. Aamma inuusuttunnguulluni taamatut aqutsinermik qaffasissumik inissisimalernera takulluarnarsimassasoq qularnanngilaq, aamma atorluarneqarsinnaavoq, aamma allanut unammersuarnermut soorlu tulliinut U15-ikkunnut allanullu aamma kamptræningimi pissarsinissaat tassani aamma periarfissatsialutut aamma atorneqarsinnaavoq allat saniatigut, dommeriusussat saniatigut. SAK-p arsartui aajukua. Tassa nummer 7-mik kiatilik iligiinni assut pingaaruteqarpoq. Aamma nummer 1-imik kiatilik Maja Motzfeldt Skovgaard. Kisianni tassa aamma målmand qanorluunniit pikkoritsigisoq assersuisuminit ikiorneqarluanngikkaangami aamma soorunami isertitsiffigineqartarpoq. Maluginiarpara uani arsartut akornanni Jaafik Davidsen allassimasoq. Aap. Kisianni sungiusaasorivaa taanna. Suu. Taanna aaqqilaagassaarpasippoq. Jaafik sinaani aqutsissaaq arsartumik. Aqqalu Silasennikkut Rikke Nahl Rafaelsenilu peqatigalugit. Taava uani unamminermi SAK-mi paarlatsissapaatiparlutik peqataanngillat tassa Mia Ramsø Jensen kiisalu Natuk Møller uani ippassaq ullumikkut unamminermi. Aajukua Nuup arsartui takutsiarpagut, aajukualu unamminermi uani Qaqortumi kiateqartussaallutik nilliaqatigiillutik imminnut sukasaqatigiireerput, aajukualu SAK. Oqarnittut Christine V. Lange. Taanna pissanganarpoq ippassaq ilisimasatsitut qaffasissuseq taanna pigisaa suli takuvinngilarput ullumikkut ilimagisinnaavara uanga sukalanerulluni takutitsissasoq aamma tigusarinnilluariarluni inissaqartitsinissaminnik taanna pilersitsisinnaanissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Titarnermiittoq Sisimiormioq Monika taanna periarfissarsiuteqattaassagaa eqqoriakannersinnaavara. Meeraallutik SAK-unikut pingasut NÛK-nik massakkut unammeqataagami assut tunngavilasorujussuupput ilaquttami. Avat ilaquttami eqqaanni unammilerput massakkut. Klubbitoqqaminnut. Unammineq aallartippoq imminnut assammillutik ilissiutilaareeriarpata. Unammineq aallartilluassaaq. SAK isersimaqqaartorisai ippassaq aallarteqatigiipput. Takussavarput Tanja Christiansen qanoq eqqummaariffigineqartigiumaarnersoq. Taamaappoq. Immikkut paarineqassappat allat taanna aamma inissarsiutigisinnaagakkit. Nivi Silassen isertitsivoq. Ingerlaannaq sukkaannaq Nuuk aallarussilluni uani ingerlaniarpasippoq. Isertitsiniariartut ingerlaannavik sukkaannaq aallarteqallattarlugu inissinnginnerani. Isertitseqqinniapallannissaq periarfissarsiuttarniarpasippaat. Sisimiut timersortarfianiippaallak aamma kiattorujussuanngoreerpoq. Unammersuarnissap uuma ingerlanneqarnissaa sioqqullugili nalunngilara naapeerput Bjørni Paulip angajoqqaa Bjørni tappik tumerparpaat qarlortaat sukuju tamaasa nipiliutit piareersarnikuuai. Aap. Nipitunerpaamik illersuerusukkami maani Sisimiuni. Christina Monika. Unissarsiukkaluarpaa, iluatsinngitsuulaarpaa, aamma illuatungaani SAK-p saassussipallanniarnermini periarnerlukkaat Nuuk massakkut arsaq tigoqqippaa isertitseriaqqinnissaanut periarfissaq ammarniarsariniarlugu. Qanormita periarfissarsiorniassappat? SAK minnerpaamik pointinik marlunnik pissarsiniartariaqarpoq uani unamminermi. Pointit marluk pissarsiariniartariaqarpai finale anguniarnissaanut periarfissani attatissaguniuk. Aamma unamminerit tulliuttut pissanganartussaagamik SAK-mut. Suu. Ippassaq naak målit marluk ajorsaraluarlutik angusaat takutitsilluarnerallu isumaqarpunga tulluusimaarutissaasoq ikioqqassuit pissartaasut taamatut unammillerluaramik. Christina V. Lange isertitsivoq. Unammisullu naligiikkallalerput tamarmik ataaseraarlutik. Pioneeraateriaaseq qanoq ittormita atorniarpaat. Ja. Ai. Annaatigajaat Christiansen isertitsivoq. Arsap ingerlaarnera aamma naatsorsoruminaalligami. Kaavingaatsiarpasilluni aamma. Suu, scoringaatsiarpasikkami Karinip akunnattuussutigilaartorpasippaa. Ippassaq nukippassuit atornikuugai Tanja Christiansen, kisianni tassa Savalimmiunut nuukkallarluni assammik arsarneq suli pikkoriffiginerulerumallugu. Aallussigami pimoorussiffiusumik assut qasagaassutsimivut inissisimalluarpasippoq. Aamma forsvarimi tassa illersuinermi aamma sassasilaarluni nukipparujussuaq atorluaqattaarai malunnarpoq. Tassa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Taamaasillutik SAK imaluunniit Nuuk. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Ilu. Iluatsillugulu. Pilunnguaq Olsenip taanna pikkoriffigivaa strafferluni isertitseriartuusarneq. Amerlanerpaartai iluatsittarpai. Ippassartut qanoq arsarluartigissanersoq pissanganarpoq Maja. SAK-kuni målimiittuusoq. Tassa pingaarutilerujussuarnik annaassaqattaarujussuarnikuugami ullumikkut aamma taamaalisinnaanini takutissaneraa pissanganassaaq piginnaaneqarfigivaa. Nuuk aamma målimiittoqarpoq pikkorissumik Karen Mølgaard taanna aamma aallartilluaraangami. Assut isertitsifigineqartarpoq. Iluna Olsen Lennert uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Iluna ippassaq aamma aallartilluarnikorujussuugami nangippaa. Uani unamminermi isertitsinermigut isuaninngaanniit isertitseriartarnini iluatsittarpaa. Mia Fleischer. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Unammisut naligiikkallalerput. Tassa isertitsiffigineqarnerup kingorna arsaq aallartipalleriarlugu sukkasuumik pakasaariarneri taakku tamarmik sakkuiniarniannguatsiarpaat. Tassa Christina aallaraangami unitsikkuminaatsorujussuuvoq, taamaattumik Tanja paasinartumik sassasiffigilaarpaa. Taamaalinngippata sukkasuumik aallareerpat kaajallariallaqqissorujussuuvoq aammalu nalinginnaasumik fintigissorujussuuvoq. Taava qassernermini stregimooriallaqqittorujussuusarpoq. Nuunu Maria Lukassen isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Unammineq tamaat taamaaginnarniaruni pissanganartorujussuarmik una unammineq ingerlassasoq naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Qanoq maani timersortarfimmi isiginnaarlugit pikkunartorujussuuniarpasipput. Suu. Takanna titarnermi. Titarnerup killingani paarsisut eqqissisaallalaarallarpaa. Niviakkut Monikalu akersuutilaarnerat sorpasippaat. Strafferlutik SAK-kkormiut isertitseriartussanngortinneqarput. Tanja Christiansen, tassa aamma straffini amerlanertigut isertitsisaqattaartoq. 100 procentersoraara. Iserteriakkani tamaasa isertippaa ippassaq. Aap. Tamasakka malillugit. Straffini. Suu. Tamarmik ataasiarlutik ippassaq unammereernikuupput. Nunatsinni unammersuariaaseq tassa taamaakkami tamaviaareernermi aqaguani unammisussanngortoqartarluni. Suu. Taanna timikkut soorunami malugineqartarpoq. Monika Olsen isertitsivoq. Aamma ingerlatiinnavik SAK. Isertitsivoq. Tamatumuuna isertitsisoralugu Heidi Kreutzmann. Tunniuteriakkani bakkimut saniaqqooqaaq. Iluatsinngilaaruttorlugu Heidimut iluatsilluni isorpiaani arpareersumut apuukkami taamaalilluni Heidi taanna atorluapallappaa. Titarneq qaangerlugu assersuisoqartoq dommeri ussersorpoq. Iva sianiani. Apornera silataaniit aallartikkaluarpoq. Tassa taamaappoq. Aamma siuliani aatsaannguaq maluginiarparput. Taamatut saassussinermi aporneqarlutik ilumut uppakaateriaraluartut ilaatigut straffinik. Maja Motzfeldt Skovgaard. Ippassartut takutitsilluarnerpa. Pilup straffemik isertitseriartarnini iluatsillattaaruttorlugit massakkut Maja ajugaaffigivaa. Aap. 1-1. Ja. Tukummik arsernerminni iluatseriaraluara iluatsinngitsoorpaa. Unamminerup aallarteqqaarnerani Nuuk målimik ataatsimik siuaqqallattaareersoq. SAK maannakkut uani unamminermi siullermiugunartoq siualernerluni. 1-0-imik siuaqqanertik taamaallaat siuaqqassaarnikuuaat. Aarimmi. Aarimmi, Tanja Christiansen. Isertitsivoq. Hannap assisterluaramiuk ila taamatut pressernermini inuit marluk pisarivai periarfissaqartilerlugu Tanja, taanna Tanja. Aajuna. Soo, atuuk aana. Tungaanut aallarmat Tanjamut. Soo. Inissarujussuarpivoq. Tukummi ilanngullugu pissarsiarmat tassa taamaattut aamma målitulli naleqarput inuit marlupajaat pingasut ilanngullugit kalillugit pisarinnikkaanni sanileq inissaqartillualerlugu. Tassa Maja kissakkaangami ajornaqaaq. Joo. Pissaajunnaavittarami Maja Motzfeldt Skovgaard SAK-p målianiittoq. Uani unamminermi pingaarutilerujussuarmik inissisimassasoq naatsorsuutigineqarsinnaavoq Maja. Uku unammisut piareerpata nalunaaqutaq arfineq-pingasunut angutini. SAK-miullu unammissapput. Hanna Nielsen Kleist SAK-mi isertitsivoq. Maannalu SAK målimik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Hanna pikkoriffigivaa inummi inummut imatut unammillillaqqissuuvoq Finti allorneri takisuujugamik, annertuujugamik, taamaattumik unitsikkuminaattorujussuusarpoq. Taamatut aallaraangami. Uani dommerip siggarnera paatsuunganarsinnaavoq. Aap. Aapilip siggarnera akunnattuungassutigivaat. Suu. Aamma imminnut taporamik. Suu. Periarfissarsiortoq assersuisarlu. Inissilluariartorpoq SAK-p assersuinera. Iluatigut. Akkusumartuhippa assersuinera. Tassa Tanjap Christina V. Lange sassasilluni assersoqattaarpaa aallannginnerani unitsinniavissupallallugu nukittuffigigamikku Nuuk silataaninngaanniit Christinap tungaaninngaanniit aallariartarneq. Periarfissartitsilluangajavippoq. Sut. Kisianni titarnermooriakkani iluatsinngitsoorpaa. Aajuna. Niua. Ja. Siaaqqagami. Aap. Najaaq Olsvig Davidsen. Illikariartariaqarami. Aap. Ila taamatut aallareersoq. Angrebsfejlerteriavissornianngikkuniuk tigoria unitsillugu. Maja, straffe ataaseq annaatereernikuuaa. Suu. Aamma Pilunnguaq taaserareernikuuvoq. Aamma. Aamma naateqqippaa 2-1. Taakkua imminnut unamminermi. Tassa målmandi ataqqineqartorujussuanngulertarpoq qanorlu måleriarfigissallugit nalunarsisarlutik imminut tatigisut imminut upperisut taamatut kissakkaangata ajornartorujussuanngortarput isertitsiveriarnissaat kukkunissamut qanillisoortoqartarpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik uani SAK-kormiut akunnattoorput. Lone Maria Lukassen isertitsivoq. Lone Maria isertitseriarpikkami iluatsippaa. Suli minutsi sinnilaannguarlugu SAK arsartumik ataatsimik ikinnerulaartussaavoq. Tassa SAK uani målmandertik isersimatiginnarpaat ikinnerullutik saassussiniarnertik ingerlatiinnarpaat. Aamma taanna paasinarpoq. Minutsit ingerlalertoqaat 14-it ingerlariikatassimapput. Immikkoortumi siullermi kampi qiterpaalereerpoq. Muminnermi pisoqalaartussaavoq. Assammik arsartartut kattuffiata aaqqissugaanik pisoqalaartussaavoq. Sunarpiaanersoq. Aatiginnittalalaassuarput. Kisianni aamma malinnaaffigisussaavarput. Heidi Kreutzmann uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Appikua qulaatungerpiaanut inissilluaramiuk. Taanniap assut Christina V. Lange paarilluarpaa uani qaangertilluni. Soo. Dommeri Sillajaaq tutut uani oqaatigineqarsinnaavoq Elina Olsen Lennert. Periarfissarsilluaraluarmat. Fordelertinngitsoorpaat uani Nuuk isertitseriarnissamut periarfissarulluartoq taamaalillugu annaavaat dommeri Sillajaarnerisiuk. Isiginnaartut dommeri sunniiniarsaripput. Tanja saassussinermi aammalu illersuinermi nukipparujorujussuit atorpai. Aamma soorunami ilaasa. Kisianni taamatut nukipparujussuit atornerani aamma qasuersaarpallalaanngualaarnissaa pingaartorujussuussaaq minutsit arlaqanngitsunnguit pinnertupallalaarlugu, qasuersaartuppallalaarlugu unamminerup naammassinissaa. Nivi uani torrallanngitsoorpaa eqqarsaat ajoqqusinngikkaluarpoq. Kikkivik Bentemi taaneqartartoq tassa isiginnagut tunniuteriaraluartut. Ilona Olsen Lennert uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Team timeout. Ja, SAK. SAK-minngaanniit piumasaaneqarpoq. Atu. Sornaaqataaniarsarilaarniarta. Kontrakt massakkut aamma atorsinnaavagut. Florit. Periarfissarujussuuvoq. Sukkasuumik. Sileqattaalaarsu. Tippukilluinnassaaq sinneri aatsaarlutik ila. Maja. Angumeritsiakkagut najoqqutarissagutsigit uani oqaloqatigiinnermi isuatungaani arsartuusut aamma iluaqutigiarnerusinnaasut Lafit Davidsenip arsartuminut apuppaluppaa. Aamma sukkatsinnerulaarsinnaasoq Aqqalu Kielsenip aamma oqaatigerpallallugu. Taava uani sukkasuumik saassussiniarnermi Pipaluk Møller isersimanerani kingulliumaarluni taanna akkuaasuusasoq oqariartorfigalugu taamaalilluni ukua sukkasuumik aallarussisaqattaarnissaat aqqutissiuullugu Pipaluk akkuaasuliullugu taamatut paasivara. Kaammattorai atorluarniarnissaat kaammattuutigiga. Aamma Jaaffetsikkut misilittagaqarluartuupput Aqqalu Silasenilu imminnut timimikkut unamminerit pikkunartut aqqusaartareernikuuaat. Iluatsinngeqqalaarpaat SAK-kormiut. Jaaq, periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Iluna. Taakkunannga tassa Iluna isertitseriartarnini iluatsittarpai. Scoringsprocenti aamma qaffasippoq. Isertitseriakkami aamma tanorpaarpaarpai isertittarpai Iluna. Naligiikkassalerput. Taamatut naligiiginnassappata minutsit 10 kingulliit arsanerulaarnianngikkunik qasujaassutsikkut qanoq inissisimaneq peqqutaaqataaleriaannaavoq. Imminut taamatut qanitsigalutik titarnermut tunniuteriarnera quserneqalaarsinnaavoq. Assut attavilunneqarpaatigut aamma. Sisimiut timersortarfianiit attavineqqippugut, siinnaartutsinnut aamma ilisimatitsissutigilaassavarput, ilisimatinneqarnerput naapertorlugu uaguinnaanngitsoq. Maani Sisimiut illoqarfiani internettikkut attaveqaatinik kipiluttunartorsiortoqarpoq. Taamaappoq. Neriuppugut, tassa attaveqaatit kipisaqartaarpallaassanngitsut kisianni soorunami Tamatuma iluarsineqarnissaa sulissutigineqarpoq. Naligiiffioqaaq, tamarmik quleraarput. Teknikkip ajornartorsiutaasinnaasut assigiinngitsut aaqqinniarneqarput. Uani isertitseriarnermi Petunia målmandi eqquinnarlugu timaatigut pivaa. Niaquatigut eqqorsimasugaluaruniuk Petunia aappaluttumik nittaavigineqarsinnaanissaa aamma kinguneqartitsivigineqarsinnaagaluarpoq. Suu tassa. Målimiittuusut illersorniarlugit malittarisassat taamatut aaqqinneqarnikuugamik. Joo. Pikunneq. SAK siuaqqammersoreersoq. Tamatumuuna Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq, Tukummeq Berthelsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat. Tukummeq aamma inuusuttunnguuvoq. Ajugaarujussusilik uteriittorujussuaq. Inummit unamminermi nalunngilara nukittorujussuusoq. Nunanut allanut unammisartuni aamma peqataallattaasarami takutitsilluartorujussuuvoq. Taakkunani. Taamatut taanna aamma SAK-miippoq Hanna. Taanna tullerunnaq massakkut isuani aamma inissinneqarsimasoq. SAK-minngaanniit isertitsivoq Hanna Nielsen Kleist. Uani unamminermi pingajussaa Hanna isertitsivoq, unammisut naligiikkallalerput tamarmik aqqanileraarlutik. Minutsit arfinillit 45 sekundillu missaat amigaataapput muminnissamut. Assut naligiipput, unammineq pissanganassamaartoq naatsorsuutigisarput taamatut ingerlavoq. Assorsuaq tunillualaavissorpaa Monika Olsen. Assersuisut pakasarlualaavillugit Tukummeq Berthelsenip assut tunilluataaramiuk. Aamma isiginnaartunut ilisimatsutigissavarput una unammineq immikkoortoq siulleq naammassippat, immikkoortoq aappaaninngaanniit KNR2-minngaanniit aallakaatitsineq nanginneqartussaammat. Kukkuluttuullattaanerit pipput illuatungeriinni. Christine V. Lange isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Unammisut taamaalillugit målinik marlunnik nikingaalersillugit. Piffissami kingullermi SAK isertitsiniarnini ajornartorsiuteqarfigivaa. Assigiinngitsunillu periarfissanik ujartuisoqattaarpoq, arsartut paarlakaatillattaavaat aaqqinniarniarlugu. Nuuk saassussinini iluatsillattaaleriaramiuk. Pingaarutilerujussuarmik Karen Mølgaard uani assiivoq, periarfissarujussuuvoq. Unammineq una taama naligiiffiutigaluni ingerlaannassappat periarfissanik takkuttunik atorluaasinnaaneq unamminerup naammassineqarnissaanut aalajangiisoqataariaannaavoq. Aamma assiillualaartorujussuuvoq. Aaranni. Tulleriinnarnik isertitsivigineqarnermini annaassillualaarippoq. Clara Nielsen qeqqaniittoq massakkut inissisimasoq Nuuk NÛK-mi. Qanormitaana massakkut misiliiniarsimanermik ussersorfigivai. Tassa inissilluarujussuarneqanngippata Maja Motzfeldt Skovgaardip iserteriakka taamaattut amerlanertigut assertarpai. Tassa taanna eqqaasaqattaagara ippassaq toqqaannartorujussuarmik måleriartaaseqarami amerlasuut, tassami arsartartut nunatsinni. Soorlu taamaappallaanngillat assersuuteqassagutta Antaria målmandip inissinneratut illuatungaanut måleriallaqqissorujussuuvoq. Arsaq isikkamik attorneqarpoq. Taamaattumik toqqaannarpallaanngitsumik måleriarsinnaaneq pingaarutilerujussuuvoq målmandinut pikkorissunik isertitsissagaanni. Minutsit pingasut sekundit 25 missiliorlugit taamaallaat amigaataapput. Uminnissap tungaanut qaariikkatsitut pisoqalaartussaavoq. Muminnermi assammik arsartartut kattuffiata iliuuseqarfigerusutaanik pisoqartussaagami. Nuunu Mariap qeqqani assersuisut tunniuteriartuusaarluarluit tunniuteriartuusaarluit imminut ammaallualaavikkami. SAK-p kukkunerit taamaattut qartarnitsitut akikitsuaqqat pillattaaleqqavai. Taakkulu tamaasa Nuup atorluarlugit isertitsinermik kinguneqartigivaat, taamaattumillu målinik pingasunik massakkut siuaqqavoq. Kukkunerarpassuit tamakkua unamminermi taama naligiiffiutigisumi akisoorujussuusarput, tunniusseriarnerit siikariunngitsut pileraangata. Aportaarpasikkaluarpoq Christina V. Lange. Unali aamma Maja Motzfeldt Skovgaard assersuataartorujussuuaa. Minutsit marluinnanngorput muminnissamut. SAK isertitsiniarluni massakkut saassussivoq. Isertikkuniuk målit marluinnaat nikingallutik mumittussaassapput. Allaat sukkasuumik pisaqattaartoqarataanngippat. SAK isertitsinnginnersuleraluarluni. Suu. Tamatumuuna isertitseqqippoq, tamatumuuna Petunia Kruse Rafaelsen isertitsisoralugu. Taamaasilluni målit nikingassutaasut marluuleqqipput. Kaaranni kissakkiartuleruttorluni allaanissaqattaaleruttorluni tamatumuuna isertitsivigineqarpoq. Uani dommerip nalilerpaa iluani assersuisaqattaartut SAK-miut titarnerup iluani taannalu straffemik kinguneqartitsivigineqarpoq. Isiginnaartut aamma taanna assut. Naammagittaalliutigigaluarpaat. Tassa dommerip naliliineri tassa taakkuupput aalajangiisussat. 30 sekunder. Utoqqatserpunga 15 sekunder. SAK strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Una muminnissaq sioqqulluni iliuuserineqartussani kingulliussaaq piffissaliunneqartoq naammassereerpoq, kisianni taama siggartoqarsimatillugu frikast imaluunniit straffi naammassineqaqqaartussaasarput. Isertissanera. Kiisami Tanja straffemik isertitsinngitsoorpoq. Ippassaamik nukippassuit atornikuugamigit. Suu. Nuup målmandiata annaallualaavippa. Immikkoortup aappaani aallarteqqissaagut KNR2. Apersuineq maannakkut. Aap. Ingerlatilaartussaavarput. Assammik arsartartut kattuffianniit pisoqartitsilaartussaagami. Tassa. Oqaaseqqilaaginnassavara tassa immikkoortoq. Una siulleq naammassereerpoq. Taavalu unillatsiarnermi apersuisoqalaassaaq. Unamminerullu uuma nanginnera KNR2-kkut aallakaatinneqartussaalluni. Taamaattumik kanalimut aappaanut malinnaarusuttut nuuttussaassavaat nutaarsiassat allallu ugguuna ingerlanneqartussaammat KNR1-ikkut. Maannakkut assammik arsartartut kattuffianni siulittaasoq Carsten Olsen Noah Mølgaardimik apersorneqarnissaminut piareersarput takanna.